Acu, aḥbes din. Acu, aḥbes din. Aḥbes. Ayɣer? Awi-d lekwaɣeḍ-ik. Awi-d lekwaɣeḍ-ik, awi-d sɛeddi-d lekwaɣeḍ-ik. Arǧa sidi ad d-fkeɣ lekwaɣeḍ. Ah ya ddin Ṛebbi Muḥemmed, acu nexdem akka da? Ddin Ṛebbi, mi trewleḍ i ccix lǧameɛ, ad d-tmagreḍ la police. Mi trewleḍ i la police, ad d-tmagreḍ iǧadarmiyen. Mi trewleḍ i iǧadarmiyen, ad d-tmagreḍ lɛesker. Mi trewleḍ i lɛesker, ad d-tmagreḍ i KDS. Acu diɣ, zenzem-iyi. Lekwaɣeḍ-iw, ha-t a sidi, ha-t. Ana lekwaɣeḍ-iw a sidi, ha-t. Ay, acu tebɣiḍ tura, la carte bancaire neɣ lekwaɣeḍ? Ha-t, ha lekwaɣeḍ, acu nniḍen? Awi-d ar da lekwaɣeḍ-ik, awi-d. Carte d'identité-nni ur tt-id-wwiɣ ara. Ttuɣ-tt deg uxxam. Awi-d lekwaɣeḍ-ik, ax lekwaɣeḍ, ax. Ax, ha-ten lekwaɣeḍ, awi ɣef yiman-ik, ax. Acu diɣ? Ẓer acu txedmeḍ neɣ ala? Ala, ur ẓriɣ ara. Ad tettneffiseḍ. Wagi qqaren-as l'oxygène. L'oxygène-agi ilaq ad txellṣeḍ. Aw, ṣafi. Ad multiplier par deux. Niqal wwiɣ-d 10000. Tura mi d-terniḍ une fois 20000. Aw. Ḥeqq Ṛebbi ma ẓriɣ, semmeḥ-iyi. Ad txellṣeḍ, nniɣ-ak. Tamurt-agi, gi telliḍ akka, l'oxygène, il est payant. A ddin n baba-k. Ay, rnu un coup de pied. Dayen, ur d-rnu ara coup de pied, a sidi, ṭixer ay leɛnaya-k, a sidi. Ruḥ ad nxelleṣ, a sidi. Ad tettaḍsaḍ. Teẓriḍ acḥal ma d-teḍseḍ? 30000. Azmumeg, 10000, taḍsa 30000. Jamais ad d-teḍseḍ di tmurt-agi. Dayen ur ttaḍsaɣ ara a sidi. Ur ḥezznen ara diɣen, ta. Ur ḥezzneɣ ara. Ma tḥezneḍ, 4000. La, la, la. Wallah, wallah, ḥeqq Ṛebbi, dɣa keččini, terwiḍ-iyi, ur ttaḍsaɣ, ur, dɣa susem, dɣa ma theddreḍ, 350000 procès. Susem! Yerna lukan ad k-d-poziɣ la question, ur tettrépondiḍ ara, tessusmeḍ, ad txellṣeḍ asusem-nni. Ad txellṣeḍ ɣlayet ususem-nni. Ad k-d-poziɣ la question, d nekk i iḥekmen, je suis chef. Susem! Susem, neɣ ad txellṣeḍ aprocès nniḍen. Ma thedreḍ, tu vas payer. Ma tessusmeḍ, ma akken ara k-d-iniɣ, nekkini hedreḍ, ad txellṣeḍ. Oh, ya baba uḥnini. Ass-a, la paye wakk ad truḥ ar ɣur-wen, kunwi, neɣ? Ur d-tuqiɛ ara lmeɛna nekkni, la tesɛiḍ la paye neɣ ur tesɛiḍ ara, txeddmeḍ ur txeddmeḍ ara, terwi fell-ak akk. Ṣafi, zzwaǧ ulac, lehdur ulac, taḍsa ulac, l'oxygène ulac. Amek ara xedmeɣ, ih? Ḥader anda tettruḥuḍ ḥerraga, ḥader! Anda tettruḥuḍ ḥerraga, ma ur tettxelliṣeḍ ara. Ad txellṣeḍ 80 millions bac ad truḥeḍ ḥerraga. D nekk, d nekk, d nekk ara ma txellṣeḍ. Ur sɛiɣ ara 80 millions dinars. Ihi, susem. Ur tettruḥuḍ ara ḥerraga. Neɣ ad tenɣeḍ iman-ik i lebḥer, neɣ ulac. Xelleṣ, ad truḥeḍ. I lviza. Lviza, ad txellṣeḍ aṭas. 120 melyun. Ṣafi, dayen tɣelq akk fell-aneɣ akk. Nniɣ-ak-id susem, lehdur, asmi ara theddreḍ, tafakturt tettali. Agad Ṛebbi, amek ara xedmeɣ, ih? Amek ara xedmeɣ? Ẓriɣ, ad k-qqareɣ ad tectiqeḍ ccfaɛet n Llah. Aql-i ctaqeɣ. Ayefki ulac, lbaṭaṭa ulac, tiyuzaḍ ulac, timellalin ulac. Rǧu! Bac ad k-id-tsaḥ tcekkart uyefki, tabaṭaṭat, tayaziḍt, tamellalt, ad txellṣeḍ ar ṭṭbib s l'ordonnance. Awi, zik-nni, asmi llan Iṛumyen s lbu. Kunwi tura s l'ordonnance. S l'ordonnance, ad k-isɛeddi ṭṭbib, ma yella yeḥwaǧ le corps-inek tamellalt, ad k-tt-id-imarki, ma le corps-inek yeḥwaǧ tayaziḍt, ad k-tt-id-imarki, yerna ad txellṣeḍ ṭṭbib-nni, u ad txellṣeḍ tayaziḍt-nni. Ṣafi, kullec d axelleṣ, ihi. La, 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 la. Aḥeqq Ṛebbi, Bṣeḥ yak ad tesruḍ. Teẓriḍ acḥal? Ad tesruḍ 3000. Susem. Ad tesruḍ. Ma nɣel-d imeṭṭawen, kul la goutte umeṭṭi ara d-inneɣlen, ad tt-txelṣeḍ ɣlayet. Ur ttruɣ ara, sidi, ur ttaḍsaɣ, ur ttruɣ, ur ḥezzneɣ, ulac, dayen, ad tḥezneḍ. Ah, ya lukan ad tḥezneḍ, terwi fell-ak. Xas nɣan-ak baba-k, wwin-ak arraw-ik ar lḥebs, tameṭṭut-ik ttawin-tt iǧadarmiyen ttḥewwisen, yernu ur tḥezzneḍ ara, ur d-tneṭṭqeḍ ara, neɣ ad teẓreḍ d acu ara k-yaɣen. Acu? Ur teẓriḍ ara. Depuis 62, nbennu leḥbus, i wacu-ten? I wacu nbennu leḥbus i lɛibad am kunwi, ay Iqbayliyen? Lkazirnat i wacu-tent? I kunwi. Iǧadarmiyen, lkumisaryat, i kunwi ay Iqbayliyen. Ma ulac, on ne travaille pas. Les brigades, i kunwi ay Iqbayliyen. Ma ulac, ulac lxedma. Ad tɛerḍ nekkini la police pour rien. Ana ilaq ad xedmeɣ, ilaq ad ḥerkeɣ. Tesɛam lḥeqq a winnat. Tura zeɛma bɣiɣ ad tcetkiḍ, a winna baṭel, ah? Ruḥ cetki ɣef yiman-ik. Mais anda ara tcetkiḍ? Ulac, iwet-iyi Muḥ, cetkiɣ ɣer Muḥ. Iwet-iyi Muḥ, cetkiɣ ɣer Muḥ. Hihi, acetki baṭel, cetki ɣef yiman-ik. Akka. Akka i d nekkni. Ih, ulac. Tesɛiḍ akk le droit. Acu? Nniɣ-ak-id susem, ulac le droit. Yekfa. Tella kan obligé. Ulac le droit dagi. Les droits ttuten akk. Tesɛiḍ les obligations, ana akka k-t-id-idikti. Les devoirs. Ulac les devoirs. Kfan. La composition, la devoir. Dayen. Xir. A weddi, zemreɣ ad hedṛeɣ yid-k ciṭuḥ? Waḥeqq Ṛebbi. Ar axir asmi nleɛɛeb tiqqar. Axir asmi nleɛɛeb les billes. Iwaḍiyen akked Buɣni d Micli qqaren les billes. Ma ad d-yas wabɛaḍ ar ɣur-neɣ nekkni ar taddart, nekkni qqar la bille, ad nettaḍsa fell-as. Ma d-yenna akkenni, Aḥmed, ad nleɛɛeb les billes, ad nettaḍsa. Ad s-iniɣ la bille, ah. Ma akken ara nesfeɛr ɣur-sen nekkini, ar Micli neɣ ar Iwaḍiyen neɣ ar At Dwala. Ad s-iniɣ ad nleɛɛeb la bille, ad ttaḍsan fell-i, ad d-inin mačči la bille, les billes. Yeɛni, ula ar axir imir-nni. Ruḥ kemmel, acu ara d-tiniḍ? Hḍer. Hḍer, ssufeɣ-d akk afwad-ik. Ẓriɣ belli nleɛɛeb la toupie. La toupie, nleɛɛeb bis un deux trois, nleɛɛeb tibaḥatin. Nleɛɛeb akk tigi. Nleɛɛeb, amek i s-qqaren akkenni, mus yelli-k yedda uḍar-ik. Nleɛɛeb amayaf, ẓẓeng uxalaf. Nleɛɛeb-itent akk tigi, eh. Nleɛɛeb tiqqar. Tessinem ara tiqqar kunwi? Nleɛɛeb tiqqar. Tuqqna tuffra. Nleɛɛeb-itent akk tigi, ah. Ma d tiḥdayin, leɛbent tixxamin, leɛbent la marelle, leɛbent ilqafen. Ih, après netqeddem nleɛɛeb ccir. Netqeddem ccir, nleɛɛeb ccir. Ma d asmi tewwḍem kunwi, ulac ccir, ulac amayaf, ulac ẓẓenk uxalaf, ulac, ilaq Allahu akbar, Allahu akbar, ad tenɣam-iyi, ay arbuben, Allahu akbar, ɛyiɣ, Allahu akbar, ur t-ḥwaǧeɣ ara. Ça va? Ux, dayen. Amek? D lḥebs. Allahu akbar, agi nwen déjà d lḥebs. Aberba, ṣṣbeḥ i d-tessakiḍ a winna, terra-yi tmara. Ay ttɛeggiḍ ɣef uqerruy-iw nekkini. Tenɣam-iyi. I tura nekkini ad ɛiceɣ neɣ ala? Ad kečč kunwi i yebɣan akka s Leqbayel. Kunwi i iḥemmlen ddel. Ad agi tesɛiḍ lḥeqq. Waḥeqq Rebbi ar tesɛiḍ lḥeqq. Aḥeqq Rebbi a dadda bulis ar tesɛiḍ lḥeqq. Nekkni i iḥemmlen ddel. La preuve. Win yebɣan ddel, d acu ara t-yettmagaren i ddunit-is? Ḥaca ddel. Win yebɣan lmizirya. Ẓriɣ belli anwa s-ihennan i lmizirya? D aqbayli. Wellah ar aɛraben neɣ iṛumyen ma hennan-as i lmizirya asmi tekcem sbiṭar. Lmizirya hennan-as, tehlek-ani. Ad tehlek yiwet tikkelt, truḥ ar sbiṭar n Iɛeẓẓugen. Rran-tt-id même ar l'hôpital-nni n Buɣni, ur s-zmiren ara dinna, ad qqren-tt wwin-tt ar Bgayet, deg yiwen n l'hôpital dinna di Bgayet kif kif, ulac. Ur s-zmiren ara, après ceggɛen-tt ar Fransa. Eh ben, anwa iruḥen ɣur-s? La diaspora kabyle, ruḥen akk ɣur-s. Ruḥen ɣur-s dinna Leqbayel akk, ulac, tabaɛen-tt, wwin-tt même ar l'hôpital-nni Ɛin Nneɛǧa, ruḥen Leqbayel ɣur-s. Acu s-nnan akka? Ruḥen ar ɣur-s bac akkenni ad s-sqizben zeɛma, wwin-as akk, wwin-as aksum, wwin-as lbanan, netta, lɛerc taqent deg uxxam, wwin-as lmizirya. Umbeɛd, ad ttcetkin i lmizirya. Lmizirya rran-as acetki i Leqbayel. Nnan-as, twalaḍ lmizirya? Ur d-ruḥen ɣur-m Iṛumyen, ur d-ruḥen ɣur-m Waɛraben, ur d-ruḥen ɣur-m les Américains, ḥaca nekni les Kabyles, leḥrar. Acu i sen-tenna lmizirya-nni? Tenna-yas, aḥeqq Rebbi, ma ttuɣ-ken akk di ddunit. Reṭṭleɣ di ula lmizirya. Dagi ɣer teṭṭaf nekni s Iqbayliyen. Tebɛet a Rebbi. Tanemmirt-nwen. Ḥuddu ḥunu fell-awen.